Omuchaka no ikumi na isano nemo. Bono Sarai moka Abraham ta moiborete bana. Ere narenge no moiseke omusumba omu Misiri. Olokorokwa Hagari. Sarai agatebi Abraham. Nuroje bono nga omonene untangire tinyora bana. Menyana no moiseke oyo one omusumba. Ande nabo ndanyora abana korwa sare. Abraham kaiwero gukwana gwa Sarai. Aseigo nyuma Abraham kamenyire inse ya Kanani emyaka 10. Sarai akaimokia Hagari omusomboye omu Misiri akamomoa Abraham omusachoye ingabe mukaye oseresere. Elio bakamenyana na Hagari na ere akaba mulito. Ekero aroranga obere mulito akaba ogochaya moiborio mwabo. Sarai agatebi Abraham, obo mwanyorete tiganaye bokonyore inako moise ko no musumba koboko kwao. Ere keraroranga obere mulito onchagire tigo monene atugambane inchinaye. Abraham nere agatebi Sarai, rora omusombo oyo nyasa omusombo oyo nasa maboka ao are mokorere buna oranche. Sarai akamuchanda bobe nere agatamokorwa sare. Umuraiko bwa monene akarora Hagari ase ruru ase nsoko ya machi yarenga asenchira ekogenda Suri. Akamuboria ayo musombo Sarai ngayokoru naende ngayokogenda. Akamuiriria ni wangu tamakorwa ase moiborio minto Sarai. Elio mumaraika bwa monene akamatebia irana gochia ase moiborio mino na bweke ya sare. Naendo mumaraika bwa monene akamotebia nime ntakani ororerwao no mubarobo tokonyara kubareka ekiara baraba bange mono. Naendo mumaraika bwa monene akamotebia rora mulitore no iboro mwana omoisia no moroke Ismaeli. Ekiara monene oigurekerero kiemechando yao. Era ni gara abe buna etigere yoro sana segati y'abantu no koboko kwaye nigo kuraba igoro y'abantu bonsi nyama boka abantu bonsi ni gara abe igoro yaye. Era ni gara amenye obosio bw'abama abo bonsi. Asa yo Hagari akarukomone noyo okwane tenere Eliroi engencho yaye ayenaye Nyasaye bwokorora. Inaki akeboria ine amaene narorire Nyasaye na ere ontiga inde moyo nyuma kuna mororire. Asa yo ensokeria ekarokwa beri lai roi. Ero nigere egati ya Kadesh na Bered. Hagari akaiburira Abraham omwana omoisia nere akaroko omwana oliao ye Ismaeli. Abraham konyobere ne myaka 53 nomo. Ekero Hagari amoiburete Ismaeli.